Tur hende tin un soño, òf mas. Pero kua nan ta? Kon e persona aki ta trahando riba nan? I kon nos por yud'é pa e por realisá esakinan? Soño ta duna un kontesta. Den e episodio aki nos ta papia ku Sharcy Anthony. Mi tin un meta den bida, mi tin un rason pa biba. Mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin nos soñonan. Mi tin un meta den bida, bida, mi tin un rason pa biba. Sharcy, kon bai? Kon bai, Ronald? Bon bini den soño. Danki. Sharcy, si bo por skohe entre kos mundano òf baile, kua bo ta skohe? Baile. Skibi un kuenta òf traha un CD propio? Traha un CD propio. Mi tin un meta den bida, mi tin un rason pa biba. Mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin un soño. Sharcy, bo a skohe pa baile, kon bin? Mi skohe pa baile pasobra ami ta un hende ku tur loke tin haber ku ekspresá emoshon i sintimentunan ta loke ku ta atrahe mi. Sí. Anto den baile mi ta haña ku mi ta ekspresá mi sintimentunan anto den un forma artístiko tambe di ku tin haber ku arte. Pero tin hende ta bisa ku baile tambe ta kos mundano. Anto esei tabata un dje eskohonan. Sí. Ya, bon, ami no ta un hende di e kosnan mundano, ta p'esei tòg mi a skohe den e parti di baile, mirando ku manera ya mi a bisa kaba ku mi por ekspresá mas mihó, anto ya den e, si ta den kos mundano mi no sa kon lo mi por ekspresá mi mes. Pasobra kiko pa bo ta kos mundano segun bo? Wèl, esei ta un bon pregunta. Esei ta un bon pregunta. Kos mundano, aya, ami ta mira ku tur loke tin aber di mundu. Dus kosnan ku pa mi n'e momento no ta atrahe mi komo hende pa partisipá na dje. Sí, sí. Anto kiko ta spesífiko? Mi a bisa kosnan ku no tin aber ku, ya, den, ami ta mira den parti religioso dikon. Pasobra mi ta hende hopi religioso, anto ami ta mira kosnan mundano ku no ta di haber ku laga bisa mi tradishonnan òf mi prinsipionan den e parti di mi religion ku ta ami ta mira bruheria, fiesta te na fin sin tene kuenta kiko bo ta hasi ku bo ku bo aktonan. Des esei ami ta konsiderá bou di kosnan mundano, kosnan ku Laga bisa no ta den mi principio. Un por ehempel un fiesta di carnaval of un fiesta di bulamento di candela keseinan. Mi ta haña ta forma parti di nos cultura si pero tin cierto cosnan cu ami no ta participa na dje. Awor Sharcy bo a manda algun potret pa nos tambe ku pañanan folkloriko. Bo por a splika ki esaki tantu ori ku si bo ta partisipá na dje? Sí, mi ta gusta e parti vooral den den luna di aprel mi ta gusta tur loke tin haber ku simadan, arte, literatura, tur tur loke tin haber ku kultura pero mas un deel ku ta e parti di di e baile, di e kantikanan. Anto di kon nan ta kon nan ta toka e muziknan. Dus esei mi ta gusta foral den nos kultura. Pero bo por splika mi kiko bo ke men ku bulament di kandela bo no ta di akuerdo kuné mi a komprondé? Si, mi por bai esei, pero laga bisa e un historia tras di dje. Mi a tende ke men di tur hende un tiki e historia ya mi ta bisa si mi sa e historia mas amplio lo mi no partisipá na dje, pero Ya ta keda na momento cu mi sa e e historia ey, si. Sharcy, awor nos kier a entrevista bo na bo iglesia mes. Esey no a logra pasobra ta un poco trempan pa esey, pero patras di bo tin misa protestant den playa. Kiko bo pensamentu ta pa ku diferente religionnan? Ya, ami pensamentu no ta a base di ken tur ta kiko, dikon pasobra mi bisa ta un Dios tin, anto ya tur hende ta tin nan kada prinsipio den nan religion. Mester pa mi ta importante ku por tin tipo iglesia pero ku tur ta keda fiha na e un Dios ku tin ei. Ta importante pa e hendenan bai sirbishi, aseptá Cristo, anto ku tur por yega serka e un Dios ku ta eksistí ei. Pasobra di ki religion bo mes ta? Mi ta di Pentecostal, Anto ki si. Evangélico. Dus mi ta. kerente den e palabra kompleto ku ta e e Beibel, nan bo di bisa e gericht riba e Beibel. Pasobra hopi hende tin e Beibel, pero nan ta saka par e kosnan for di dje. Anto mi religion ta basá riba e Beibel kompleto, e Evangelio. Kua dje Beibelnan? Pasobra tin diferente Beibel. Sí, nos ta usa e Beibel Santu ku ta esun ku a wòrdu manera ku ta skirbí. Anto esun koriente ku a adaptá e palabranan. Dje nos ta usa e Beibel Santu ku e Beibel koriente. Esun original ta basta difísil pa komprondé. Sí, sí, esei e bèrdat. Esei ta bèrdat. Ta p'esei e ta bin for di parti di e Beibel Santu tambe pasobra e palabranan ta asina, asina skirbí. Anto korientenan a tradusié anto form'é na un manera ku hende por komprondé mas fásil. Anto bo awor ki ta papiamentu korientenan tin ame esei Sí, sí. Bo ta komprondé asina mes ami mes ta hña basta difísil. Ami tòg no, mi a hañ'é Basta komprendibel kompará si ku e otro promé. Sí. Nos ta papiando di ku tur rèspèt naturalmente pa Beibel, tambe ta un sorto di kuenta. Sí. Bo a skohe pa un CD propio i no skirbi kuenta, siendo ku tur dos bo ta bahasi òf tin. Sí, bèrdat. Esei tabata un eskoho asina difísil pa mi, mirando ku mi ta skibi kuenta, anto i mi ke un CD propio. Pero debí ku mi tin un CD kaba, mi ta anhelá òf mi ke yega na un di dos CD. P'esei mi a skohe e CD propio. Pasobra mi sa ku si mi tin e CD propio, ya mi tin e kuenta kaba skibí ku ta riba e CD. Dus e ora ei, na momento ku mi mester lo skohe, mi di, Hm, mi ta skohe CD pasobra tòg Mi sa ku mi lo a skibi un kuenta pa ta riba e CD. Awor bo por konta nos mas tokante di e CD propio aki ku bo a lansa? Sí, na aña 2004, na e temporada di Arte di Palabra, nèt den e momentunan aki den aprel, mei, na Kòrsou, mi a lansa mi propio CD ku ta titulá Nos Kultura Bo Dulsura, kaminda ku mi a skibi kuenta i poesianan i riba dje mi a publiká esakinan. Via di un CD. Ki aña esaki tabata ta? Na 2014. Anto bo por splika mas kiko asina riba paso den mi preparashon tabata tin number seis ku ta elektronika elektronikonan asosial. Kiko esei ta ensera? Esei ta ensera tur lokal ku tin aber ku e bida e bida ku nos ta bisa bida yòn awor aki ipad, iphone, laptop tur eseinan. E tempu ya tabata tin e blackberry, e famoso blackberry, dus e ora mi a skibi un un poesia a base di e kosnan aki, dus e elektronikonan. Ami a titul'é elektronikonan asosial pasobra na momento ku bo tin un ipad, bo tin un iphone, tur eseinan, tur hende ta kabes abou, e parti sosial a disparsé, dus e ora mi a titulá e poesia elektronikonan asosial. Pero kiko bo mensahe ta den esaki? Mi mensahe ta pa aparte ku esaki nin tei, dus aparte ku bo tin e e elektronikonan aki, pa tòg no lubida ku bo tin un bida sosial. Dus laga e ora ku bo bida sosial tambe ta mas importante ku na momento bo ta sinta riba bo telefòn. Pasobra pa mi komunikashon ta hopi importante, interkambio di ideanan ta asina importante pa kompartí ku otronan. Awor den 2014 ba lansa esaki, un compact disc ku ta CD. Awendia e kos tin bida ainda, CD? Den mi forma si, dikon? Pasobra ta algu ku awendia tur hende ta publiká buki, keseinan, anto nunka niun hende no a pensa pa un CD ku kuenta ku poesia riba dje. Des e ora tabata un nèt un chèns pa mi ku mi a bisa no esaki mi ke aparte di Buki, Tòg lo mi ke tin un CD kaminda e nan por yinke den nan radio, anto tende esakinan. Ounke ku awor aki ya e parti di CD a kuminsá bai un tiki, pero den e momento e tempu ku mas sakele esei tabata di importansia. Des tur hende tabata ke, tur hende tabata haña e forma ei un manera great pa a pa a skohe pa pone e poesia ku kuentanan riba dje. Pasobra esei ta e kontenido di mi pregunta ku CD tempu, mi sa ku bo tempu tambe, pasobra abo tin bintikuater aña na e momento ku nos ta graba aki, pero tempu, mi tempu tabata kasèt. Korekto. Promé ta ta long play. Sí, Poko sí. poko ku nan a kita ku awor aki ta ta otro ku MP3 ku eseinan. Sí, sí, Despues sí. ei e pregunta. Aha. Pero tòg tin merkado riba pa esaki na Boneiru? Sí, tin merkado. Mi ta kere sigur komo nos komo hóbennan si bin ku ideanan asina, komo bonerianonan hende bibá na Boneiru, tur mi ta kere ta hala esei ora e artista no, ni maske ku e CD den e tempu aki no ta den den potret na moda di bisa, nan nan ta skohe tòg pa nan por skucha anto pa tende kiko e hende a interpretá riba e CD. Pasobra na 2014 ora bo lansa bo propio CD, kon bo mes konkreto por a mira esaki ku kon ku bai bin e hendenan ta ta hasi uso di nan CD? Ok, pasobra na momento ku mi a lans'é, e dia ku mi a lans'é asina mi CD-nan tabata bai. Esei ora mi tabata pensa ku anta tòg ta tin e E gana e entusiasmo pa tòg kumpra e CD pa tòg pa nan por tin e. Pasobra hopi bia hende no ta bai skucha pero nan ke tin nan den nan kolekshon na moda di bisa. Anto e ora ei tòg bo ta haña ku bo ta bende anto ku e ta wòrdu kumprá pa nan sa kiko e ta. Nos no tin mag menshoná sponsor pero bo a mira algun sponsor riba bo CD. Kuantu e tempu ei bo a laga traha? Mi a laga traha si mi no Ta hera 120 CD. 120, nan tur a bai. Nan tur a bai. Manera CD kayente, no pan kayente. Sí, awel sí, su manera CD kayente e tempo ei. Anto ya ta tin un par ku mas e opsekio na hendenan ku a tabata tin influensha pa mi, anto ku pa medio di nan ku mi por a yega einan. Mi tin un meta den bida, mi tin un rason pa biba, mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin nos soñonan. Tavares Cooling y Tavares Refri Parts BV. Awendia ta haci hopi calor y un airco awendia no ta un luho, sino un necesidad. Bo tin cu tuma contacto cu Ramon di Tavares Cooling y Tavares Refri Parts BV. Nan tin tur cos pa service bo airco di cas of di compania, manera run capacitators, fan blades pa compressor, tang pa corta pipa y hasta nan tin service parts pa bo airco di auto. Nan ta service bo frigidel y bo wasmachine tambe. Y awor nan tin nan mes liña di airco. Tavares Cooling. Yama Ramon awe mes pa bo airco nobo nobo di Tavares Cooling na 786 3801 of 701 3801 of bishita nan na Kaya Zaire 25 patras di Jossy Boekhoudt Ballpark. Yama Ramon di Tavares Cooling y Tavares Refi Parts BV. Fundashon Wega di Number Boneiru ta introdusí su app nobo nobo. Subi App Store di iPhone i tambe Play Store di Android, search e app di Fundashon Wega di Number Boneiru i download esaki i ta kla! Tur dia bo ta haña e numbernan ganador i tambe di dianan anterior. Pues, no worry, bo por tin Fundashon Wega di Number Boneiru tur ora di dia ku bo. Hey Pumpi! Ta ki shop neto? Ha? Pumpi, Pumpi, trankil, mi ta bel bo bek. Ah, ta mi no tin nada ku tampoko. No! Pumpi, ke a pasa tarheta di kredito? Si mi shenal te ainda. Boso agora pasa sen. Swipe e karchi atrobe Pumpi. Pa miren I love you, I love you. Hasi bo transakshonnan bankario den bo mes tempu sin bishita banko. Flamingo TV mas ku 30 aña kaba dunando bo e servisio di cable, box digital i internet ku speed haltu. Flamingo TV kier a korda bo pa bo paga bo kuenta promé ku dia 12 i haña e chèns pa bo spin e wil den e tremendo game show Ban P'e! Charcy Anthony, ki bo soño ta? Mi soño ta pa mi por. publiká mi propio buki, mirando ku ya mi a publiká un CD, mi ke publiká mi propio buki di kuenta, haiku awor aki i poesia. Un propio buki? Un propio buki. Haiku, ke esei ta? Haiku pa mi splika e ta un poesia den kòrtiku ku nan ta usa sinku shete sinku, esta sinku sílaba, shete sílaba, sinku sílaba. Anto hopi bia nan ta konta di di nan ta kompará, hasi un komparashon, por ehèmpel un flor ku algu bunita, pero e mester kuadra den e komparashon. Banda di dje nan ta usa algu históriko tambe, nan ta usa por ehèmpel un chapi, anto papia di e chapi. Òf nan ta usa un algu fantasia, por ta un payaso òf un un kachó yen koló, pero ku e ta kuadra den e sinku shete sinku. Tin rima den haiku tambe? Si, tin rima den haiku. Tin hopi biaha ta rima, dus laga bisa. Ayera mi tabata serka Maria, anto nos a bini huntu pa bai kome un patia. Dus laga bisa, pero e mester ta den e sinku i shete, sinku silaba, den e sentido ku mi kier men ora bo bisa awe mi ta kome. Bo por bisa kome pasobra bo sa ke ta seis silaba. Bo mester bisa mi ta bai kome, esei ta e sinku, despues ta bai shete. Un tayo yen di suku ta shete paso mi guste. E sinku shete sinku. Entonces ora bo sa ku hey e kos aki ta sona manera un haiku pero bo mester pensa si ku e ta logiko of si e ta e ta kuadra tog un tiki. Pasobra e por ta un fantasia pero tog e mester tin un tiki Un tiki un esensia su tras, e mester tin un un nifikashon di algu, ku bo ke bisa un hende algu, ku bo ke splika un hende tokante di e haiku. Si mi skucha bo, mi por imaginá mi ku sierto televidente ta haña esaki fasinante, pero basta difísil tambe. Sí, sí, e ta basta difísil. E por ta fasinante pa esnan ku ya tin e kaba den nan, pero esnan ku ke bisa, no, e koke algu leuk, mi ke bai purb'é. Anto e ta bira hopi difícil pasobra bo mester ègt sinta konta pa bo anta sinku sílaba, anta shete sílaba, anta sinku sílaba, anto ey e cosa ke kuadra, ah si no ta kuadra mi tin ku hasié di nobo, dus e ta tuma un tiki di bo tempu i ainda un tiki mas di bo inspirashon pasobra bo ke skibi e kos bon. Tempu i inspirashon, Sí. unda bo ta saka esaki? Tempu i inspirashon. Ami haña inspirashon hopi bia anochi. Anochi mi haña inspirashon, mi haña e great kombiná ku tempu pasobra ya maske bo tin e soño pero tur inspirashon a drenta. Di ora bo lanta ami hopi bia no ta skibi el riba un papel mesora mi ta hinka den un telefòn pasobra mi sa ku mi a skibié anto mi por drumi lanta pone skibi. Pero tempu ami ta pensa na momento ku bo tin un dedikashon, amor pa algu òf un pashon pa algu Bo mester plania e tempu p'e. Des bo mester bisa mi ta bai dediká un ora òf mi ta bai dediká trinta minüt na esaki. Pasobra un ta zomaar bo por bisa, ah bon awor aki mi tin nada di hasi, mi ta ku un papel ku un pèn anto mi ta bai skibi algu. No, bo mester ègt plania pa esaki. Anto tin bo tempu pa hasi. Anto kon abo mes hasi esaki? Ami hopi bia mi ta hasi el mas parti wikènt, pasobra den siman mi ta traha, anto wikènt mi tin un tiki dia liber pa mi mes. Ora mi ta hasi uso di tur lokual ku mi a skibi den e siman, anto ku mi por tin un ratu vooral riba un djadumingu asina aki, anto ora mi ta sinta skibi anto sigui borda na lokual ku ya mi ta tin den e siman. Tur loke bo a skibi den siman, kon e kos ei ta bai eksakto? Esei ta un bon pregunta, anto Fred, pasobra hopi bia bo no ta kòrda ku lokual ku bo a skibi, dus laga bisa bo inspirashon Djamars. Anto ta te djadumingu bo tin ku skibi. Es tin ora e ta pasa mi manera e e ta kon mi tin ku sigui skibi riba esaki pero mi ta kere ya mi ta bisa ora bo tin un un talento bo tin un don e mes ta ta bin den bo kabes mesora an bo tabata skibi di sapato si e sapato Pedro tabata tine Pedro a bai kumpra kos entonces ora bo mes ta haña e idea pa sigui pone na dje si. Kua tabata e lastu inspirashon ku bo tabata tin, un aktual? Lastu inspirashon ku mi tabata tin ta na un ku mi a titulá Entiero, mas skibié dikon pasobra a bai un entiero toevallig, pero hopi bia bo ta sinta na e entiero tur hende kibrá, yorá. Bo no ta para ketu na sierto detayesnan. Anto ami den hopi bia mi ta skibi lokualnan ku mi eksperensiá òf mi pasa dor di dje òf mi mira òf mi bai. Anto mi ta skibi over di dje. Anto mi a bai un entiero, anto mi a para ketu riba tur detayes, manera kiko nan ta plania promé ku e entiero tuma lugá, kon kon nan ta regla parti famianan ku tin binti afó. Des esei a inspirá mi pa mi pensa henter. Anto mi ta traha un, nan ta yam'é un un web, un mind map laga bisa, di mi ta skibi den dje entiero. Rond di dje mi ta bai wak tur faktornan ku tin aber ku entiero. Anto e ora ei mi ta trah'é na final. Anto inka mi mesun kreatividat. Dus mi ta bai skibi eksaktamente lokual ku a tuma lugá den e entiero, pero mi ta usa mi kreatividat den dje. Pues bo ta usa e téknika di mind map pa bo inspirashonnan? Sí, pa mi por haña, pa yega mas palabra. Manera mi tin un riba e CD ku yama Bingo. Mi a bai e bingo, mi a bai un bingo un bia toevallig, anto mi a pasa tur kos i a ber tende numbernan, hendenan ta grita, a mira ku mira nan ke papel di bingo, ku e stèmpel, keseinan. Anto pero mi ta keda parketa di kada un di e lèternan ei òf e numbernan ei. Kiko ta nan nifikashon? Dus ora mi a traha un mind map, skibi bingo den dje, anto ora mi a kuminsá pensa kiko tur nan mester na momento di organisá un bingo. Ah, nan mester un pèrmit, nan mester bende karchi, nan mester stòp pa un hende ku ta yama e numbernan, mester kontadó di di e bolanan. Dus ora tur e faktornan ei mi a pone na dje pa mi por a yega na mi kuenta final ku ta titulá bingo, pero ku a konta di tur kos for di un komienso di bingo te na un final di un bingo. Pues ora esei nan mi mi ta hasi pa e tin un komienso, e tin algu un tiki chistoso i tambe un tiki ku hende ta bisa hey mi ta haña gana di sigui lesa kiko ta pasa den e bingo. Dus esei tambe mi ta hasiel. Mi foral den e bingo mi a hinka un parti kaminda e kontadó di kuenta ta bisa ta pousa, anto hasi un propaganda ku tin un bar bon surtí pero tur ora bashí. Dus e ora bo ta duna e E kuenta net mei mei un tiki sous pa tòg por sera na final bon. E sous ku bo ta papia di dje aki den lesamentu por ehèmpel, so ta konosí ku lastimamente aki bandanan den Karibe nos no gusta lesa mashá. Kiko a ta típiko pa abo pa bo hinka den komo sous aki rato pa bo buki ku bo ke publiká? Kiko ta e ingredientenan di sous ku bo ta hinka pa esun ku no gusta lesa tòg haña gana di lesa? Ami ta kere ku na momento ku, semper mi ta bisa na momento ku bo ta bai skibi un kuenta, bo mester tin un komienso, bo mester un meimei anto bo mester un final. Hopi bia mi final ta gericht riba e kuenta di, ta basá riba un mensahe òf algu ku bo ke atvertí e hendenan òf algu ku bo ke motivá e hendenan pa hasi. Pues e ora ei mi ta sòru ku mei mei mi por buta laga bisa si mi a kuminsá konta algu di skol, mi por buta algu di por ta muchanan ku ta spijbel, muchanan ku pasa tòg einan nan ta haña gana manera ei si e tempu un hóben lesa e bisa ahan mi tambe a hasi kos i e por rekonosé su mes den e situashon ei. Anto e ora ei mi ta sòru pa mi por pone nèt kiko ku mi pensa ku hendenan a pasa den dje ku ta duna nan e gana pa sigui lesa. Sharcy, bo ta bezig awor aki skirbiendo buki ku ta bo soño? Sí, sí. Kon leu bo ta? Mi tin basta kos skibi kaba foral e parti di haiku, pasobra mi a kuminsá skibi net e parti ku a maña difísil. Mi gusta skibi e haiku sí, pasobra mi ta haña mas kòrtiku, pero tòg e difísil. Pa mi mes komo un eskritora, dus un hende ku ta skibi, Mi ta haña tòg un tiki difísil pa bo por sa e ku ki mester kuadra, e mester zona, anto e mester tin un tiki esensia. Mi ta haña un tiki difísil, anto ora mi a kuminsá ku e parti ei, mi tin un par di kuenta kaba skibí. Poesia tambe mi a skibi un gedeelte kaba di dje, pero mi mi pashon den skibimentu ta mas kuenta. Despues ora di kuenta mi tin mas skibí ku un poesia awor aki pa mi por publik'é. Paso kon mi tin ke mira e buki aki? Mi ta skucha diferente, mi sa ku ta téknika òf ta kon bo ta yam'el di literatura i diferente kos aden. Pues e no ta un buki ku un kuenta aden. No, e ta un buki ku un kombinashon. Dus mi ke skibi, mi ke skibi mas kuenta si, pero ménos na poesia mirando ku Mi no, mi, mi a skibi, mi a yega skibi un bia un poesia, pero na momento ku mi a skibi e kuenta, nan ta bisa un, un pa, un bia purba, semper gusta. Dus e ora ei mi a gusta skibi kuenta, anto e ora ei mi ke bai skibi pero mi ke hasi un un mix di nan, dus mi ke hasi un un parti kaminda mi ta skibi haiku, kuenta i poesia den den e buki. E buki ku bo ta trahando riba dje ki plannan ta pa publik'é? Mi no ta Ki kere, aña? mi ta bisa mi no ta kere p'e aña aki mas, dikon? Des 2019 no. Des 2019 no, pasobra mi ke hasi kon mi ke hasié bon, anto dediká tur tempu na dje. Anto mi ta kere pa otro aña, ku Dios su poder, lo mi tin e buki sí. Mi no sa ku ta na kabamentu di aña aki lo mi lo mi kab'é pa mi por present'é komienso di aña, pero mi ta kere pa otro aña ku Dios su poder sí. Ku tur kos kana bon, mi ta kere sí. Dikon mi ta bisa esei? Pasobra mi ilustrashonnan den e buki, pasobra mi ke pone ilustrashon den buki, Pero mi no ke hasi ku un hende so ta pinta pa mi. Mi ke hasi manera un kompetensia di pinta, kaminda hóben ku mucha ta pinta, anto ta saka e mihó pintura for di dje, anto ku esei mi ta traha mi buki. Dikon bo kere otro asina? Dikon mi kere otro asina? Pasobra hopi bia bo ta pensa pa un hende ilustrá bo, ta por pero ami ta bisa si ta un hóben ta skibié pa un hóben les'é, Dikon no hasi uso di e hóben mes? Esei òf dikon no hasi uso di e mucha mes? Anto pa ami e no ta simplemente ku bo ta bisa hey m'a saka e buki, pero ku e mucha ku a pinta tambe por bisa wow wak ku nan a balorá mi pintura. Ami semper ta mira e parti ku balorá un hóben pa e hóben tambe por siña balorá otronan. Anto ta p'esei ora e idea ei. Ta un idea hopi apart, pero mi ta bai p'esei. Sharcy, ki bo ta sinti falta na Boneiru ku lo por yuda bo kuné den e soño aki di bo? Di lokual ta e sponsornan hopi bia nos ta skibi, bo ta skibi karta un hoben yen di entusiasmo si e sponsor ta e ta bai haña un sponsor. Anto e yega a entrega e karta p'e por haña un un desapunto manera no nos no tin e budget p'e, nos no tin e begroting p'e, bo sa kiko purba otro aña. Anto esei mi ta haña un tiki yammer dikon pasobra bo ta desmotivá e hoben su soño, bo ta kibra e hoben su soño. Bo ta bisa, ai mi no ta sigui purba mas, mi no ta sigui purba mas pasobra tòg mi no ta keda kla. Anto esei mi ta haña falta di dje. Mester tin un un fondo laga bisa por ta den den hobennan ku ta invertí na momento ku hobennan tin un soño. Por ta hasi un selekshon. Des laga bisa tur hoben ta skibi un plan ku nan ke anto saka esun mas mihó anto bo ta bo ta yud'é ku su parti di su fondo. Dus ami ta pensa algo asina ku lo ta great ku tòg e hoben ta logra su meta, logra su soño anto ku ta dun'é e gana pa e sigui duna di su parti. Di bo parti, Sharcy, kiko si ta motivá bo pa maske ku no tin esaki ainda òf no tin ele, ku si bo ta sigui dal bai? E motivashon ku mi tin hopi grandi ta mi mayornan, mi mama ku mi tata. Nan ta motivá mi na momento ku laga bisa mi bisa, ai mi no tin e sèn. Nan ta bisa mi, Sharcy, bo sa nos ta pone un tiki di demanda pa bo, anto tambe bo mes ta Purba spar pa bo yega einanan. Of laga bisa e sèn ku mi ta tin di mi CD promé ku mi a bende, pa mi keda ponele ku mi ta bisa e sèn i mi ta us'é pa mi por sigui traha otro produkshon kuné. P'esei esei ta buta mi tambe pensa ku ora mi tin un sèn mi ta hala un banda ku tòg ta duna mi motivashon ku mi tin pensa, ah kon mi ta logra hasi esaki òf mi tin sèn fe kon mi ta bai hasi. P'esei mi no ta laga pa. E momento i tin ku yega pa mi bisa ai mi ta hasi kos aki mas. Despues mi ta purba tur dia pa tòg keda di ku un foko, keda pensa ku mi ta bai p'e, mi ta logr'é, anto mi sa ku ni maske kuantu dura mi ta logr'é. Ku na final tòg mi por bisa despues di tantu traha duru tòg mi tin algu den mi man ku ta di mi. Sharcy, bo ta bezig ku bo buki awor aki, bo bisa ku e ta un kombinashon di diferente kos, haiku, kuenta. Tin kantika den tambe? Den un di e kuentanan mi ta kanta nè den e mi ta bisa e lastu kuenta ku mi a bai Arte di Palabra kuné pasobra tabata mi ultimo aña partisipando den Arte di Palabra mi a bai ku un kuenta titulá ABC anto den e kuenta ei mi a kanta un simadan mi a kanta un dande anto mi a kanta un seú dikon pasobra e kuenta tabata titulá Aruba Boneiru Kòrsou anto mi a kanta un pida di kada un un kos ku tabata tin aber ku Lokual ku m'a konta den e kuenta ku tabata e simannan e dande ku e siu. Dus den esun ei so mi a kanta. Pues, pero bo ta papiando di bo CD. Sí, sí. Pero mi pregunta ta, den e kuenta, e buki di kuenta ku bo ta trahando riba dje awor aki, tin un kantika tambe aden? No, mi no ta bai basta mi mester riba esei. Dikon? Pasobra mi ke keda mantené ku haiku, ku kuenta, ku poesia. Anto ya por ta tin planesnan den futuro ku lo mi por skibi algu, un par di kantika i ya esei mi ta den mi plannan ainda, pero por ta algu ku lo mi por pensa pa hasi. Paso Sharcy, mi a komprendé ku nos di soño tin un premisia pasobra Mas ku tin kuenta, no tin kantika den e buki ku bo ta skibiendo awor aki, lo bo tin un kantika pa nos pa kanta tur, no? Wèl, si. Si. Kua e ta? Lo mi ke kanta e Bendishon di Izaline Calister. Dikon mi a skohe esei tambe? Pasobra Izaline Calister ta un artista ku tin aber ku kultura, dus esei tambe ta inspirá mi pa kanta algu di dje. Awor ta un premisa pasobra den nos preparashonnan mi a komprendé ku en general bo no a kanta masha ainda? No, mi mi no ta sa mes ku mi tin e talento di kanta. Mi tabata kanta si, ma e truena bisa kanta den baño, pero nunka mi a pensa pa kanta dilanti di un anto dilanti di hende na moda di bisa. Mi a haña un bia chèns pa mi a kanta himno di Boneiru na apertura di sòftbòl. Esei tambe mi tabata manera ok, nunka mi a yega di kanta, anto mi ta kanta un himno, ya mi a durf kant'é. Anto ya mi ta tin, mi tabata den kornan di misa keseinan, pero nunka mi a bisa manera ah mi kantamentu por yega un tiki leu. Nunka mi no a expresa e talento di canta ey dilanti di un, bo ta bisa obi un producer of un hende pa bisa wow bo tin stem toch pa canta. Dus cantamento mi ta canta si pero no algo cu mi ta haci normal. Anto ken a describi bo na modo di papia? Ken a bisa bo cu hey si bo por canta bon? Mi na momento cu mi ta den koornan despues cu mi a sali for di un koor drenta otro koor ta mi ta tin un un tio ya no ta mi tio di sanger sino pero el a bisa mi bo por canta anto bo mester durf bo mester por tin e curashi pa bo saca locual tin paden obi bia bo keda cu locual cu tin paden nunca hende no ta haña sa kico bo tin anto sa kico scondi mester subi mesa un dia anto ya asina mi a cuminsa canta den Kor di misa keseinan pero te ainda e durf pa sali pafó i bisa hey mi ke kanta esaki mi no tin e mi no a purba ainda of mi no tin e kurashi pa hasi mas yega skibi kantika tambe awor aki mi tin komposishonnan skibí pero te ainda mi no a tin e kurashi pa mi kanta e propio komposishonnan di mi. Por ta un challenge pa mi por pasa over di dje. Na Sharcy great ku bo ta tribi den soño pa kanta un cover di Izaline Calister. Sí. Lo mi bisa Parke Wilhelmina ta di bo. Ah wel sí, bon. Tur mainta nos ta lanta, gradisí nos Kreador p'e regalo di nos bida, p'e regalo di amor. Nos herensia ta alegria, Ta pa nos un gran honor di por canta den armonia y por alaba Señor. Nos ta bendiciona, nos ta bendiciona, alegria den nos alma. Nos ta bendiciona, oh, nos ta bendiciona, nos ta bendiciona, alegria den nos alma. Nos ta bendiciona, es un dushi melodia, es un dushi sensacion. Di por disfruta di bida ku humilde konvishon, kosecha di kada dia un brabon di kurason, deklamá un poesia reflehá den nos kansion. Bon! Muy bon! Sharcy, Izaline Calizo ta un dje kantantenan antiano, un dje únikonan ku a skibi fe kuminsamentu te na final. Kantikanan na papiamentu. Ki bo ta haña dje esaki? Mi ta haña hopi great. Dikon mi ta haña hopi great? Pasobra pa mi, nos idioma papiamentu pa mi ta di sumamente importansia. Di sumamente importansia ku mi no ke ni pa ni a wòrdu hòrtá te bai pèrdí. Dus mi ta haña masha bon ku nos tin un artista asina aki. ta skibi kantikanan netamente na papiamentu. Ku ni maske kiko pasa e ta keda fiha su mes pa skibi kantika na papiamentu. Anto ku esei tambe ta duna balor i honor na nos idioma. Bo kuentanan òf e buki ki ta na papiamentu ku bo ta traha riba dje? Sigur, sigur mi ke hasiel na papiamentu. Dikon? Pasobra mi tambe duna rèspèt na nos idioma anto mustra ki balor e tin pa kada un di nos. Awor den e parti pa e kultura di Boneiru òf e kultura antiano karibense, bo ta pensa tambe internashonal den futuro? Lo mi ta haña esei great. Dikon? Pasobra mi ta forma parti di un un team di The Dream Team ku ta prepará kandidatonan pa dama kultural, skibi speechnan. Anto ya e parti ei mi ta skibi speechnan. Dus graag mi lo ke, mi lo tin gana, mi ta deseá pa yuda pafó di Boneiru. Si yega e oportunidat ei, dikon no? Lo mi lo bai e. Esei ta un parti bèrdat ku bo por skohe, pero e esensia di mi pregunta ta mas tantu, lo bo bai kuminsá skibi tambe den otro idiomanan? Esei si mi no ta kere. Esei si mi no ta kere dikon pasobra mi ke keda tòg basá riba idioma papiamentu. Pues mi ke keda yuda anto mustra hóbennan ku nos idioma ta importante, dus ku nos idioma tin balor. Charles, nos a papia tocante musica. Bo mes tambe a manda algun musica cu bo gusta. Dje tresnan bo por bo por scoge dos y bisa dicon? Lo mi scoge Al Final di Lily Goodman anto cu un focus diferente di Eldrick Johan Regina. Dikon Lily Guzman? Pasobra na final di tur kos ku pasa, tur kontratiempo ku bo pasa dor di dje, tòg bo ta logra algu positivo. Nan ta bisa na hulandes, na regen komt zonneschijn. Dus despues di tantu kos ku bo pasa dor di dje, tòg na final bo tin algu ku bo a satisfecho kuné, algu ku bo ta bisa, Wow, m'a pasa asina tantu kos, pero ku m'a logra lokual ku mi ke. Esei kantika ei ta un inspirashon gewoon bon pa mi. Al final esei ta. Al final, si. Bo mes a pasa den kosnan ku bo ta bisa e e? Si, si. Mi mes a pasa den hopi kos, ku famia, ku na momento di produkshon di CD. Dus den den e proseso ei tòg na final ku mi por bisa Wow, mi ta un hoben ki nan ku mi propio CD haña san barko den estimulo na edat yong. Dus ki mas mi por ta kontento di dje? Ki mas, kon mas mi mester por ta pa mi ta satisfecho? Dus ori ta p'esei mi gusta e kantika ei. Yo he estado entre la espada y la pared, rodeada de insomnio sin saber qué hacer, pidiendo a gritos tu intervención. A veces me hablaste de una vez, en otras tu silencio solo escuché. Qué interesante tu forma de responder. Y aprendí que lo que pasa bajo el Pasobra laga nos focus riba contratiempo ban bisa cu bo ta tin riba bo CD propio. Kiko eseinan tabata ta? Sponsornan, manera mi bisa kaba, sponsornan ku bon ta keda kla, nan ta bisa bo no òf yama despues di un luna, despues di un luna no tin hende. Den komienso mi no tabata tin hende pa produsí mi kantikanan òf pa hasi grabashon. Kon mi ta bai hasi henter e mixing na final, mester manda Kòrsou. Dus pa bo por yega na un produkshon asina tin tantu kos ku bo tin ku pasa den dje, anto si bo no perseverá, si bo no tin pasenshi, bo no ta logra nan. Anto e ora ei esei ta tòg un manera un un. Kos ku a pusha mi pa tòg sigui bai, sigui bai, sigui bai. Anto ya na final ku bo bisa, ah ok, mi ta sigui purba, bo ta keda haña otro hendenan, ah si nos si por yuda bo, ah nos si por duna bo esei, òf nos si por hasi kiko pa bo. Dus yori, mas si bo sigui pusha, otro porta ta habri. Un ta sera, pero e otro ta habri pa bo. Unda i kon bo ta saka pasenshi manera den un kaso asina? Esei ta un bon pregunta. Ami no por bisa unda mi saka e pasenshi. Pero mi ta kere na momento ku mi tin algu ku mi ke mira esei sosodé, mi ta kere mi ta haña pasenshi outomátikamente. Entonces ora mi ta haña pasenshi di mi mes e ora ei pa sigui hasié. Anto ku mi ta keda haña hendenan ta keda motivá mi, no Sharcy, bai p'e, bo sa kiko bo bai logra, na final bo ta kontentu. Entonces ora e enkurashamentu di otro hende tambe ta duna mi e gana pa sigui pa mi por logra lokual ku mi ke. Al final, entre otro baña un sambarco mi ta comprende? Sí, mi haña un sambarco di estimulo na aña 2014 mes cu mi a publica mi CD. Mi a haña un sambarco di estimulo di parti di skal, des departamento di skal di gobierno di Boneiru. Anto cu tabata algo, cu mi por bisa algo grandi pa mi dicon, paso mi no ta un boneriano puro puro, pero cu toch mi a haña e honor ey anto na edad yong. Pa haña un sambarku anto pa ta ehèmpel pa hóbennan. Paso kon e dia aki tabata? Paso awor ki nos ta mira riba pantaya abo ku bo sambarku ku kuminterá señor Silverio pará tambe. Ku ken mas tin riba e foto? Ku Melvin Meyer, Shaba. E ta un motor hopi grandi tras di henter e produkshon di mi CD. Paso e tabata un di e lidernan ku a keda bisa mi no a sharsi. Bo mester mas ku ta un deklamadó, bo mester produsí bo mes un buki, bo mes un CD. Anto pa kolma nos haña nos ki sorpresa ke dia ei nos a wòrdu honrá pa risibí San Barko di Estímulo huntu. Otro un piesa ku bo a skohe ku ta un focus diferente? Sí, mi a skohe un focus diferente dikon hopi bia na Boneiru hóbennan ta den den spotlight un ora un tiki negatief manera negativo manera kriminalidat, hóbennan ta hòrta, hóbennan ta usa droga. Anto mi a mi gusta e kantika aki dikon? Pasobra mi ke ta un hoben diferente, ku un focus diferente, anto ku por traspasá esaki na hobennan pa kambia e mentalidat ku nos tin, pa kambia e mentalidat di nos komo hoben no por tin un focus diferente, pero si ku nos lo bai tin e sòru pa un focus diferente, anto ku nos lo por ta hobennan ku fokonan diferente. P'esei mi gusta e kantika aki. Pasobra for di komienso te final e ta papia ku di perseveransia, di ta bo mes, di ta un ehèmpel, tin un foko, tin metanan. Esei ora henter e kantika ta basá pa ta òf tin un focus diferente. Bo soño no sa kaba ta kua e ta Charcy? Kon abo su focus ta? Kon diferente ta? E diferente, e diferente ku e focus ta ta Na momento di e pinturanan ku ta diferente ku ta hasi mi buki tambe algu diferente. Anto ora ku hende por lese e tin un focus diferente. Tin dia mi ta lanta fei soño puntra mi mes Dikon tin tantu problema asina den mi bida Na mes momento mi ta bira splika mi mes Danki na problema mi a konosé palabra solushon Tin momento den bida ta presentá ku mi no ta drai mira solushon Pero no, mi no ta buta preshon Paso ku un focus diferente tur kos lo sali bon i mi tin Charcy Anthony, un miyon di danki pa e entrevista aki. Danki na Ronald tambe pa e espacio. Mi tin un meta den bida, mi tin un rason pa biba. Mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin nos soñonan. Mi tin un meta den bida, bida, mi tin un rason pa biba. Mi tin un soño, bo tin un soño, nos tur, hey, tin nos soñonan.